mereka menortor dulu. Tuhanku aman nami betina nami. Alan yang masuk mah rombongan Pandita Bahat Sude pengurus seksi perempuan Ratna Hita Jongjong. Dihamuna manami inanami haha anggi nang na pinaribot sude ruas nyuria HKBP Kebayoran Baruon. Hami siap parhalado nama kubasi parminggota di Paskah na parjoloon rapdoho panitia Paskah nang panitia parheheon seksi paropuan upasahat tami matuhita saluhuna. Selamat Paskah marihita. Selamat Paskah. Udul mahita saluhuna.
Huria na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus. Marlas ni roha jala marolopolop doto dita sadarion. Marningot jala makamoliatehon pakokopan ni Tuhan Yesus tu portibion dohot tuhita jolma pardosa. Nunga ditaluhon ibana hamateani. Dang marhuaso be sorop ni hamateani. Maniopi akan naporsea di Tuhata Yesusi. Hamonangan di Tuhata Yesus Kristus manaluhon dosa dohot hamatean. Ido natahalason ganup ari minggu. Alani di bagasan las di roha alani pakokopon nai hupasahata hamima selamat Paskah ma dihamu saluhutna. Mari hite-hite haheheon di Tuhan Yesus Kristus sian namate di papatar tuhita paboa naung dibodut hamatean saliling-liling na apusona ma ilu-ilu sian nasabohi marlasi roha mahita mida hatuaon nai marede pahita. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar di tod di parbadia na tumo palangit dohot tanoon.
Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariondo na jinadihon ni Jahoba, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi, batu naung binolokon ni akapate bagas, ima gabe batu parsuhi, pinamasa ni Jahoba doi, halongangan doi anggo di matata, haleluya. Matangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok mauleate dohami tuho. Ala ditaluhoko do dosa dohot hamatean. Mari hite-hite hama matemi. Ala disondangi ho tanoman nami. Asa marpakirimon namangolu hami. Ala ni haheheon mi. Dak pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di paucat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasangapoko di bagasan haperseon na mangolu, paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Hundul mahamu. Tapuji matuhata marhite ende nomor 627. Patik ni debata di pesta parjolo pardingotan haheon ni Tuhan Yesus ima natar surat di Rom onom ayat 10b songonon ba hatana. Tu debata matahe pasahat hamu dirimuna songon akan nong pinangolu sian namate songoni nang ruas muna tu debata mai baen si jata di hati gorat.
Rap magidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahan na kombar tepatik ni. Amin. Tak puji matu hata marhite ende nomor 10. Tatopo tima dosa tadi adopa di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di badwa gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Mari hite-hite Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Namate jalana hehes ya namate lao makokop hami. Hupar hatopot hami dang polido pediri nami gabe sijata ni hati goran. Mangulahon lomo ni roham jala makamoliatehon haluaon na pinatupami. Girgiran dope hami holan mangulahon lomo ni rohanami. Pampatir marohanami sasagitu pasat kami binami. Pasal lomo ni roham Leon matuhami todim na badiay asaw nagagurohanami diasi ni roham. Alay asa hot rohanami marhapor seaon lao manggotapon nasa dosa. Dohot roha portibion asa ho pasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan na badia. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot do hasesani dosa. Humokop hita gabe dosa do ibana na so tumada dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita mari hite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin.
Hatani debata turpuk di pesta parjolo parningotan haheon di Tuhan Yesus Kristus. Ima natar surat di Markus 10 onom. Mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat 8. Tajahama bersikat sore. Asadung salpu hari sabati di tuhor si Maria Magdalena, dohor si Maria ni si Jakobus, rap dohor si Salome ma ragam-ragam ni nahucus lau mamiahi bakena. Jadi Yesus seksual biar parjolo sabati lama manasida tanamani di nabi jasa paniaya. Masih padohan donasida. Isema manggulang batui di hitasian baba pitu ni tanomani. Mamereng doa paminasida di dalam gulang batui aina balda sebudoi. Dibungotin nasida mata nomani. Gabedi dama doli-doli sahalak parulos namar lindang-lindang hudul tukan siamun. Jadi mabiar situ tuma nasida. Alaini nado mandok nasida unang maha pemabiar dilui hamudo Yesus nasian Nazaret. Naon pasilakon nungahehe ibana dang son ibana. Ida hamai anak hakyahan naon. Lau mahamuna pabuahamu matua kasih seana dohotu si Petrus. Joloananna do hamutu Galilea disimai daun munai bana songon naung didokhian tuhamu. Dungi luar manasida mapurus ya tanomani laos akadodon nasida jalan rahmat. Jadi tangan bahwa nasida atia sisi aina tamutan do Ido sahatna martuado akan atau mangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Tapuji matu hata marhite ende nomor 633. Tahati-dakon maha persyawatai songon nahi natindakon di dongata saha persyaw di sadok portibion rap mahita madok. Awosea di debata jahuba ido ama patuk kuna satu dus. Awosea di Yesus Kristus.
Persea di Parbadia, Hundul Mahamu, tapai ikut ma puji-pujian sian paduan suara seksi perempuan.
Tabege matik tingin na masa di bagasan mingguan. Tikting di Huriata Minggu tanggal 31 Maret 2024. Nah Parjolo, Goarni Minggu Sadarion Ima Minggu Paskah Parjolo Doho topik Marlas Niroha Mida Hatuaunai. 2. Pandidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 7 April 2024 di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB Nanaengro Patu Pauni Huriata do Pandidion Nabadia tu ianakon ni Huriata. Pinangido tunatoras nanaeng mandaftarhon ianakonna asa mengisi formulir pendaftaran. 3. Perayaan Paskah. A. Nasogot pukul 5 WIB nunga dipatupa acara parmingguon buha-buha ijuk. B. Sadarion Minggu tanggal 31 Maret 2024 ima pesta parningotan Ari Haheheon Tuhan Yesus sian hamatean Manang Paskah Parjolo. Parmingguota pukul 8 WIB Marhata Batak, pukul 8 WIB Marhata Indonesia, pukul 10.30 WIB dohot pukul 10.06 WIB Marhata Indonesia. Laos di Patupa Huriata do Parheheon seksi Paropuan, jala dohot donasida marhobas di Parmingguon Bahasa Batak pukul 8 WIB, dohot Bahasa Indonesia pukul 8 WIB. Dung sipul Parmingguon pukul 8 WIB, panitia patupahon acara parheheon maringanan di ruangan serbaguna A. C. Hari Senin tanggal 1 April 2024 ima pesta Paskah paduahon parningotan Ari Haheheon Tuhan Yesus sian hamateon masuk dohita pukul 10 sia WIB. 4. Seksi Paropuan. Dalam rangka bulan Parheheon seksi Paropuan di Patupa Nasida acara ima. A. Sadarion Minggu tanggal 31 Maret 2024 pukul 10.30 sahatu nasipul di Patupa seksi Paropuado lomba mini choir antar sektor dohot perayaan Parheheon seksi Paropuan. B. Latihan Marende hari Rabu tanggal 3 April 2024 pukul 10.30 sahatu 15 WIB. 5. Seksi Lansia hari Selasa tanggal 2 April 2024 pukul 10 WIB di Patupado pemilihan pengurus lansia 2024-2026 maringanan di Serbaguna A. 6. Penggalangan dana Paskah. Sadarion Minggu tanggal 31 Maret 2024 di Patupado penggalangan dana Paskah na di Patupa dung sipul jamita. Mardomu tusi tagan so jamita di padalan do tolu kantong pelean ima pelean sada A, sada B, dohot 2. 7. Acara Pangapulion. Hari Selasa tanggal 2 April 2024 pukul 10 WIB di Patupa Huriata do acara Pangapulion tu keluarga almarhum Nyonya Sinta Rosmauli Panjaitan Boru Sibarani sian sektor Satahi maringanan di Serbaguna A. Pinangido tu sude parhalado dohot ruas dohot sude ruas ni Huriata tarlumobi tu ruas ni sektor Satahi asaman dohoti ulauni. 8. Periodisasi. Siala nau marujung kepengurusan Majelis Parartaon Bendahara Huria, Sekretaris Huria, dohot Dewan-Dewan periode 2020-2024 pertanggal 31 Maret 2024 jalan nunga tarpilit kepengurusan periode 2024-2028 mardomutusi sada
kepengurusan MP, bendahara, sekretaris gereja, dohot dewan-dewan periode 2020 tu 2024 asa dipatupa serah terima tu pengurus naung terpilit periode 2024 sahatu 2020 walu. 2. Seksi-seksi periode 2022 sahatu 2024 asa patupahon serah terima tu pengurus naung terpilit seksi-seksi periode 2024 sahatu 2026. Tolu, pelantikan di Patupa hari Minggu tanggal 7 April 2024 di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB. Sia, family gathering Parhalado Nago Tiki. Hari Kamis sahatu hari Jumat tanggal 4 tu tanggal 5 April 2024 di Patupado Family Gathering Parhalado Nago Tiki dohot keluarga saha KBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Mardomu tusi sermon Parhalado di Patupa hari Rabu tanggal 3 April 2024. 10. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata, pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria, na tubuh manang marbagas di tanggal 31 Maret, sahatu tanggal 6 April. Saya itu hatama mana masu molotung adong ruas ni Huriata nasotar surat dope guarna di titing na ulang tahuni di Paboa Matuganup situani sektorna manang tu sekretariat 10 sada aka tikting nasoni jaha hon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha songoni masahat ni tikting di Huriata di bagasan Minggu sadarion taingot bema manang yakoni tujoloni debata. Dung sipul tiktingon pinasahat matu panitia parheheon laho mandok hata. Mau liate. Shalom. Nani hormatan nami Amang Pandita Resort, Amang El Butar-Butar, Amang Pandita El Simbolon, dan Amang Pandita Huta Barat, Amang Dewan Koinonia, dohot Amang Inang Parhalado, Amang Inang dohot anakon nami, nan nihal holongan nami. Maliate di tuhata, nata halason di hari paskaon. Ala denggan basana tuhita sude dohot tuhuriata boy denggan mardalan sude kegiatan parheheon seksi paropuan sian bulan Februari 1 sadarion di bagasan Lasni Roha. Tema parheon seksi paropuan adalah perempuan mendatangkan kebaikan bagi semua dari Matius 5 ayat 45 dan subtema yang kami ambil melalui perayaan seksi perempuan, kebaikan Allah menjadi hidup sebagai alat kebenaran bagi semua. Mari kita sama-sama saksikan melalui tayangan video berikut ini berbagai kegiatan perayaan seksi perempuan.
Usai ibadah ini akan berlangsung lomba mini choir seksi perempuan lintas sektor di Serbaguna A. Marilah kita dukung dan saksikan kiranya ini merupakan kesempatan memuji dan melayani Tuhan serta memotivasi kita untuk aktif di paduan suara sektor ataupun seksi perempuan. Melalui parheon seksi perempuan kita semakin semangat bersekutu, mengikuti sermon, belajar firman Tuhan, paduan suara, pelatihan-pelatihan keterampilan yang disiapkan gereja di tahun 2024. Dan mari kita melakukannya dalam kesederhanaan, kebersamaan lintas generasi, saling menghormati, dan berbagi kasih yang diiringi oleh rasa syukur. Panitia dalam hal ini mengucapkan syukur kepada Tuhan Yesus dan berterima kasih atas dukungan seluruh jemaat. Paduan suara Ama yang sudah melantunkan puji-pujian, pengurus seksi perempuan dan Hana dan anggotanya, Parhalado, dan semua pendeta, dan memohon maaf kami atas segala kekurangan kami dalam pelaksanaan rangkaian acara parheon ini. Dan terakhir kepada sahabat panitia dan pendukung acara yang sudah berjerih lelah selama ini melaksanakan dengan tulus untuk kemuliaan Tuhan saja. Kami PIC, saya dan Diana Marpaung berterima kasih dan mengutip syair lagu. Jangan lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Roh Kudus yang menguatkan. Amin. Tuhan memberkati kita semua. Horas. Diuduti muse namandok hata imasian ketua seksi perempuan dohot ketua Dewan Koinonia. Salam, selamat hari Minggu, selamat Paskah, dan selamat hari kebangkitan bagi kaum ibu HKBP Kebayoran Baru. Hari ini adalah momen penting bagi kita untuk merayakan kekuatan, keberanian, dan keteguhan hati kita sebagai perempuan di mana kita memiliki peran penting dalam memberikan cinta kasih sayang dan dukungan kepada orang-orang di sekitar kita. Mengangkat dari subtema parheon seksi perempuan pada hari ini melalui parheon seksi perempuan kebaikan Allah menjadi hidup sebagai alat kebenaran bagi semua. Pada pesta Paskah dan parheon seksi perempuan hari ini menjadi pengingat bagi kita tentang kasih-Nya yang luar biasa. Kami atas nama pengurus harian seksi perempuan dan seluruh anggota seksi perempuan sangat mengapresiasi kerja keras dari seluruh panitia yang sudah mempersiapkan rangkaian kegiatan sejak dari pra-parheon sampai dengan puncak acara hari ini, parheon seksi perempuan. Dan kami juga sangat bangga atas kesehatian panitia yang telah menunjukkan kasih Kristus dengan berbagi tali kasih bagi sesama dalam mengunjungi panti jompo dan membagi berkat makanan bagi sesama kita untuk berbuka puasa. Dan tak lupa kami juga berterima kasih kepada seluruh Amang Pandita HKBP Kebayoran Baru, Amang Pandita Liston Butar-Butar, Amang Pandita Luhut Simbolon, dan juga Amang Pandita Ferdinand Huta Barat, serta seluruh Parhalado. Dan terkhusus kepada Amang Ketua Dewan Koinonia, Sintua Leo Hutagalung dan Sintua Darwin Simorangkir atas arahan-arahan serta bimbingannya kepada kami selama ini mempersiapkan perayaan parheon seksi perempuan pada hari ini sehingga dapat berjalan dengan baik. Tak luput juga rasa terima kasih kami yang sebesar-besarnya kepada seluruh kaum bapa, para suami dari anggota seksi perempuan yang turut serta mendukung para ibu dalam pelayanannya di tengah-tengah persekutuan seksi perempuan. Terima kasih juga untuk pujiannya, lagu pujiannya di dalam penyambutan pelayan Parmingguan pada hari ini. Yang tak terlupakan cinta kasih dan dukungan doa-doa
dari seluruh orang tua kami yang kami kasihi dan juga seluruh anggota seksi perempuan yang senantiasa menyertai dalam setiap kegiatan seksi perempuan. Dan sekali lagi kami juga berterima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh panitia Parheon yang sangat solid di bawah pimpinan dari Inang Henita Hutagalung dan Boru Simorangkir dan Inang Diana Marpaung Boru Sitompul yang sudah mengemas dengan baik rangkaian kegiatan Parheon seksi perempuan. Terima kasih untuk waktu dan tenaga yang sudah terkuras selama ini. Atas nama seluruh anggota seksi perempuan sekali lagi kami sampaikan terima kasih dan doa kami kiranya Ketua Pelaksana dan seluruh anggota panitia tetap dalam berkat dan lindungan Tuhan. Demikianlah kata sambutan ini kami sampaikan. Tuhan memberkati kita semuanya. Salam Parheon dan tetap semangat bagi seluruh anggota seksi perempuan di dalam pelayanannya di tengah-tengah HKBP Kebayoran Baru. Mauliate. Horas, Shalom, Selamat Paskah ma tuhita saluhutna. Memang perempuan aja yang hehe rupanya, bapak-bapaknya enggak. Puji syukur kepada Tuhan pada Paskah ini sekaligus menyambut Hari Parheon Seksi Perempuan. Kita telah tadi banyak menerima informasi dari Ketua Panitia Pelaksana dan juga Ketua Seksi Perempuan. Saya hanya memberikan sedikit clue saja kepada Seksi Perempuan dan kita semua di sini. Temanya itu adalah tema Paskah kita adalah hidup sebagai alat kebenaran Tuhan. Ini harus kita pegang bahwa firman Tuhan adalah sebagai soko guru kita. Nah, cerita mengenai Parheon, saya berulang kali membaca apa sih Parheon ini dari dulu. Parheon hehe, dona hehe, ise dona hehe. Gitu. Nah, begitu saya baca firman Tuhan, saya melihat bahwa pagi-pagi benar ketiga wanita, bukan satu, bukan dua, tapi tiga. Berarti satu kesatuan wanita. Itu pergi ke kubur Yesus pagi-pagi benar. Dan kita tahu di dalam rumah tangga memang yang bangun pagi-pagi itu ya ibu, bapaknya dibangunin, anaknya dibangunin gitu. Jadi Alkitab itu sesuai dengan kehidupan sehari-hari. Nah, yang kedua adalah kenapa ibu-ibu yang lebih bukan ringkas, lebih empati pada saat kematian Tuhan Yesus, padahal mereka tidak tahu bahwa Yesus akan bangkit, itu tidak ada dalam pikiran mereka. Tapi itulah ya keunikan wanita yang Tuhan berikan. Karena bapak-bapak ini lebih banyak pakai logika daripada perasaan. Jadi mungkin rindunya agak kurang gitu kadang-kadang. Kalau ibu-ibu rindunya lebih banyak gitu loh. Rindu akan Tuhannya. Makanya ke depan, ini kan Hari Parheon Ina nih, Hari Parheon Seksi Perempuan. Saya lihat tadi kegiatannya, anak-anak nggak dibawa, bapaknya apalagi nggak dibawa gitu loh. Jadi saya berharap tahun depan tolonglah Seksi Perempuan membawa kita ini bapak-bapak ikut aktif dalam perayaan kalian. Karena kan habis kalian melihat kubur kosong, kalian bilang sama para bapak-bapak, hei Tuhan Yesus bangkit. Baru dalam arti bangkitlah imanmu hai bapak-bapak. Jadi ini wanita ini makhluk yang unik yang Tuhan ciptakan. Bukan sebagai kami kaum pria berkuasa, tapi apa yang dibilang Alkitab? Sebagai teman untuk mendapatkan berkat dari Tuhan.
bukan untuk dijajah, tapi untuk dikasihi atau disayangi. Ntar saya sampai rumah dibilang, alah ngomong doang di depan gitu. Jadi begitulah kepada seksi perempuan, seluruh seksi perempuan dan anggotanya, selamat Hari Parheon Seksi Perempuan. Semoga di hari-hari ke depan tetap solid, di hari-hari ke depan tetap dalam pemegangan dan berkat firman Tuhan, dan selalu membangunkan iman suami dan anak-anak. Tuhan Yesus memberkati. Mulai teh. Masuk mahita tu tangyang pangondianon, imananoy huluhon ni inang diarti pakpahan bergultong. Tapasada marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amana mina marhabangsa di Banua Gijang. Puji-pujian doa tahasangapon mardongan hamalote onupasat rohanami tujulum nabadiai. Di siala asi dohot dengan di basam na mangaramoti hami. Umbahen na boy hami marpungu. Rap marsaor dohot dongan nami napungu di bagas corom. Namarlas ni roha dohami di bagas santikion, di hari parningotan haheon ni anak mi, sian hamatean. Gabi saor hulaun hami tu saluhut na hami na porsea di bagasan guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Laos di bagas santikion pe ale Tuhan, di namar pungu, di papungho hami di bagasan las ni roha, patupahon pareheon di punguan seksi parupuan di HKBP Kebayoran Baru. Pasu-pasu mahami sude, asa talup hami gabi habaoran di pasu-pasum, di tonga-tonga ni keluarga nami, gereja nami, nang di akka parkarejuan nami be. Ho mana totong mengaramoti huhut maperbisuhi sude pangurus ni seksi parupuan. Asa mardongan holong nasian hoi, boy di patu panasida akka program-program hobar tulomo ni roham. Pasu-pasu nang sudi hami aka anggota seksi parupuan. Asa di bagasan hasadaw ni roha, boy hula hami ganup akka pakubasyon nami. Laos gabi hasangapon di guarmu. Nang sudi yanakon nami ali Tuhan, upasatay matutangamu na badiay. Dia kana marsikola, pasu-pasu ma Tuhan. Nang di perkuliahan, nang di akan nasodapotan rokap dope. Ho ma Tuhan napatulusan sude sakap ni anak nami. Amang pardenggan basa, huingot hami do akka amanami, dohot inanami parhalado, nau mangalehon roha, tiki, nang gogo nasida laho makobasi huriam di HKBP Kebayoran Baru. Asi maroha mali Tuhan. Pargogoi manasida, jalaramoti sude akan niulat tangan nasida. Salam makerbang harajaon mi. Jalala martamba-tamba bilangan nina porsea tu ho huhut martaba musetorp nina madohoti akka ulaun di gereja namion. Suang songoni keluarga nasida, tu tangamu matu pasahat hami, asa totong di bagasan hai pason, dohot las ni roha nasida mamuji pasangap noho marhite akka pakobasion nasida. Di bata para si roha na sumurung, hingot tami akka dongan namin, natongon gali di bagasan parsahiton. Dia karuas na pihak gabe di rumah sakit. Manang di bagas nasida be. Seasi maroham. Apeho matangam munasun gugoy. Apuli roha ng pikiran nasida. Pasu-pasu nang pamatang nasida. Asa tumiyo majalo hamalumon siyanho. Manang marhite para medis. Na yung pakyommu gabe parhitean. Asa ni roham pamalupon nasida. Ale Jehovah debata panggom-gom di sude. Marhita tengang nami di bagasan tikion. Upasahat hami totong panggom-gom ni bangso nami Indonesiaon. Mulai siya tingkat pusat sahat tu tingkat daerah.
Lehon matu nasida rohan na makaholongi hati goran, dohot hasitongan na di halomom roham. Asa marhite hati goran dohot hasitongan mi, gabi masyarakat na tapasu-pasu mahami sude, jalaboy mangolu di bagasan hadameon hami sama hami. Atik tung adong akajol mananaing maguturi bangso namion ali Tuhan. Mambahin akka parbolat-bolatan, nang akka perselisihan. Saya asima roham, padao masian hami akka tahi ni parjahat, padao akka parmaraan, unang loa sibolis manegay akka pikiran ni jolmai, asa marhite hasadaw ni roha na manotong huurupi hami panggonggomon ni bangso nami laot tu hamajuon ni negara nami Indonesia on. Mauliate madiho ali Tuhan, di sude pangarate memutu hami, sude ruas ni huriam, di sude hami na diojar ni holong ni roha nami tuho. Rade do akka dongan nami mangalian roha nasida, gogo nasida, tiki nasida, na mangalehon sina hadongan na patuluson akagiatan na adong program-program na adong di huriam, tarlumobi mai na madomu tu rangkaian kegiatan parheheon seksi paropuan HKBP Kebayoran Baru. Mulai mau pasarohan nami tuhoa ale Tuhan, di leon hodo tunasida rohan naukap, lahu mengurupi sudenai. Marsangak maguamu marhite akka pakobasion nami mol satu kinari tangehonon nami mahatami na pinasahat ni naposom amang pendeta Luhut Simbolon urasi jala perbisuhi manasida dinalaho patol hason hatami suruh matol dimton di perbadia laho manundangi rohan ang pikiran nami asaboi hutangi hami hatami bahen bohal di partondion nami asa merparbui di bagasan parnguluan nami ali Tuhan. Jumulo saya sama dosa nami, nampang alusion nami, maradok penho. Asa tamahami, mencalo pasu-pasu tuhami. Calo matang yang nami, elelek nami on ali amang. Di bagasan Yesus Kristus naung hehes yang hamatiani, martangi yang hami tuho. Amen. Puji-pujian sian seksi perempuan.
Tapuji matuhata marhite ene nomor 56 laos tapasahat pa peleata sada A sada B dohot 2.
Damini debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Molo hudokan non nunga hehe Kristus sude mahita madok tutu nunga hehe Kristus. Tutu nunga hehe Kristus. Nunga hehe Kristus. Ola si paropuan majo asata bering jo semangat ni halakor di Paskahon. Nunga hehe Kristus. Unggugu di suaramu na tikimuru tuak kamata. Amuna kadongan selama Paskah marihita. Barita nauli di pestata sedarion pesta parajulu di parningotan haheheon hamonangan hatuaon ni Tuhatta Yesus sian bukuni panurirang Jesaya biduna apa 25 hon mamuka sian ayat onom saha ro di ayat sia hujaha mata kas mata paihutihut hatuaon ni akka bangso di Sion doho uhum tumoap jadi padirion di Jahubat sebaut ma di saluhuk bangso sada haroan di dolokon haroan natal mis haruan siat tua anggur naung liling, siat si panganon na hojal, siana ka anggur na galia na pita. Dungi pasision nama di dolokon hire-hire na hinukupot tu saluhu akka bangso, doho pakukupi na hinukupat tu saluhu akka parbigu. Boduton nama hamatea saliling-liling na, jala apusan ni Jahuba ma ilu-ilu siyan nasabuhi. Jala padauun nama haurahon ni bangsona di sadok tanoon. Ay nunga Jahuba madoki. Jadi dohonon ni halak madiari nasasadai. Idama ordo de batata na itahaposi na mangurupi hita. Disodo Jahuba na itahaposi. Marolopolo mahita jala marlas niroha mida hatuaona ido sahakna amna kadongan na hinaholongan di bagasak goarni Tuhatta Yesus Paskah ima hatuaon Paskah ima haduaon di dalam bahasa Indonesia Paskah adalah kemenangan. Takas duinang diakahata ni edeta, songonina ni edehon niaka inata si paropuan naking, hatuaodo las nirohado hangongo ni tuhatai monang do Jesus, talu sibolis las bema rohatai. Monang do Jesus, kemenangan, ido Paskah. Kemenangan mengalahkan iblis. Molo didok mengalahkan maut unakola lau pikirata horatu hamatean. Tetapi mengalahkan maut manaluho sibolis, manaluho kaholomon, mengalahkan sude akka hal-hal yang buruk. Manaluho kedengkian, manaluho kebencian, manaluhon iri hati, parhosomon harus dikuburkan dan harus ditaklukkan. Ido pertanda orang na merayakan Paskah. Alaina mangihut tu si ada kebiasaan, ada kelaziman. Molo akana monang selalu diikuti, ditindaklanjuti dengan perayaan ataupun dengan pesta. Molo monang di pemilihan kepala desa di hutan nami, unang selau jorohata tupil preson, kepala desa ma. Molo monang kepala desa di desa Simorakir, terpilih tamata Simorakir, itu manggukot dari marsuguk nai. Mangan dohi tada, jala maneak pinahan. Alang amonang be, amata Simorakir, kepala desa di Simarakir taru tungonin na. Dak Simarakir situata nari taru tungido. Kepala desa do be.
Buhamamu saya bololam tibo tingkatan na. Holam mau nang marbula antar desa juara tong do marpesta. Marmate do nang pinahan di si. Hidup bain na say menderita do pinahan mula dong akka pertandingan. Halakot do na paling tersiksa. Asal dibota dong pertandingan kita manot tumbal late tersainin na do. Ima makalason akka kemenangan. Termasuk do di pernikahan. Ahia do lau rohamuna molo di pernikahan ini adalah sebuah kemenangan. Dakya lau rohata kan. Molo marpesta di pernikahan na adong do dua di si pemenang. Itu anon nung mau nang sianak kasaingan na gabe ibana ma sau tu bayon. Si bawa pe ngamo nang be si anak kasaingan na bagabe iba nama dapotan itu anon. Kami pinajoli ban namar pesta ala iba mo nang atong meribut inata boru sila lahion pamar pesta ma wajar doi ala boy ni taluhon akka pesaing na lebih gagah sian iba. Alanido memang wajar do perayaan itu selalu ada pestanya, ada perayaannya, ada perhelatannya. Alai say boha-boha pe pesta nabi na nijol madakia sempurna. Apalagi pesta ni halak Batak. Molomar pesta na bagus, dung mula siap pesta, tebodo nakingate, lopan nai ina, jagalai ina. Oh ido. Ala erong nahurang inna. Aha hurang godang inna. Ay napugus lumar pesta. Kebetulan kami lamar pesta haduan. So tuling hamu gudang jagal. Mar pesta na satu ngamora. Tongdo tabodo pesta na iya te inna. Ala erong nahurang inna. Aha hurang sira inna. Dang ibu te mana par pesta unang marsahid darah tinggi. Bayi dia bebe gue gudang sira. Marpesta nama ora, tobu sate nama marpestai, gudang ikan na, gudang jagal lain na. Alerong nahurang ate na, aha, dagi baik plastik na ina. Pesta yang dilakukan setiap manusia tidak pernah ada yang sempurna. Saya dong nahurang. Alanido baik di patorang si saya naking diturpu tahun perjamuan yang akan disiapkan oleh Allah adalah perjamuan yang paling sempurna, makanan yang paling berkualitas dengan koki-koki yang hebat yang mempersiapkan segala makanan yang nikmat. Ubaid di dok naking dison haruan natalnis tua anggur naung leleng. Itu hamu nomolo di Palestina anggur yang lama wine hirana yahu ini mate ya lehe adonian. Wine itu makin lama disimpan makin berkualitas. Jalaido ditampilkan apa yang ditampilkan oleh Tuhan selalu tampilan yang paling oke, yang paling hebat. Berkaitan dengan not tema ni paropuan ona satabering juan non moloido kebaikan, apakah sudah kebaikan yang paling hebat? Apakah sudah kebaikan yang paling berkualitas? Anom makainang aledak pola tarok tohot taringok tusi. Tuhan mempersiapkan jamuan-jamuan yang paling hebat, yang paling baik, yang paling nikmat. Alaidang sekedar jamuan. Apa yang dilakukan Tuhan adalah dilakukannya atas inisiatif, atas prakarsa, atas kehendaknya sendiri. Dan adok kiana boy mamaksa Tuhan. Dak perlu tak atur Tuhan melakukan apa yang harus dilakukan untuk Tuhan. Tuhan berprakarsa sendiri. Idonang nata pestahon di paskahon. Allah datang ke dalam dunia. Apakah karena kebaikan kita? Alani haburjuot tado? Alani pabahenat tado? Tidak.
tetapi semata-mata karena inisiatif Tuhan, karena begitu besar kasih-Nya. Ima nabi nain di debata, jala pola didok dia ya ualui boduton na mahamatea saliling-liling na ido na tapes tahun na di hari Jumati mengalahkan kematian, mengalahkan maut, mengalahkan kelaliman, mengalahkan kedengkian, mengalahkan segala perilaku-perilaku yang tidak dikehendaki oleh Tuhan. Itulah orang-orang yang pemenang. Jala pemenang yang layak merayakan sebuah perhelatan na pantas mangulahu sada pesta alai nau muli didok nakining apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian mata nasida. Ya do tersentuh perasaan juga dia do kalak menghapus air mata sian semalolong tahun. Melutik kita ngisak kaina tahun. Udah pernah ada suami yang menghapus air mata inangnya? Jangan ya yang nangis, ya yangku. Aku sedih kalau kau nangisin, nah ya do. Sedih hati, nyeri. Aku bedak ya. Boy do tabayakon, andaikan ada sentuhan-sentuhan yang begitu lembut, yang menghapus, mengusap air mata kita. Alai disodidok, itulah Tuhan yang telah memenangkan pertarungannya. Dia akan menghapus ilu-ilu sia mata. Dan lomorohani Tuhan kita berduka. Dan lomorohani Tuhan kita bermuram durja. Dan lomorohani Tuhan kita dengan wajah-wajah yang murung. Maka tampilkanlah orang yang sudah merayakan Paskah, tampilkan wajah-wajah ceria, wajah yang bercahaya, wajah yang memberikan pesona, sehingga setiap orang akan takjub untuk memandangnya. Ido halak naumar Paskah, ido halak yang sudah dimenangkan oleh Tuhan. Ido nang nanidok ni turpu tahun ubay didok dia ya siai dungi marolo puluk mahita jalamas marlasiroha dohonota idama. Odo di batata. Inilah Tuhan kita. Inilah Yesus kita. Tak ada Tuhan yang lain. Dangadong tandinganna. Dangadong nabui. Tudus tuibana. Maka jangan sekali-sekali menyandingkan Tuhan. Alaidah kala Tuhan yang tidak perlu disandingkan. Pasangan pun tak perlu disandingkan. Itu akan sangat juga menyakitkan. Itu makanya Tuhan pedang lomorohana songoni. Sehingga harus ada pengakuan dari seluruh rangkaian karya penyelamatan Tuhan. Kita harus katakan, inilah Tuhanku. Odo Yesusku. Odo Juru Selamatku. Odo si padua au. Karena dia telah melakukan kebaikan-kebaikan kepadaku. AHP natapes tahun di Paskahon adalah merayakan kebaikan Tuhan. Maka ketika panitia parheheo perempuan berani mengambil tema hari ini mengatakan perempuan menghadirkan kebaikan bagi semua. Mau lihat tema kainang. Mudah-mudahan dengan temaon marsogo akka ama madok amape akan menghadirkan keramah tamahan bagi semua. Unang beke marahan. Tetapi itu datangnya adalah dari kebaikan perempuan. Tak akan ada amarah kalau tidak ada kebencian. Molope patah lama tak akan ada asap kalau tidak ada api. Keramahan, kebaikan yang ditabur, yang dibagikan pasti akan menjadikan orang juga bersikap baik. Alai persoalanna rosan diri do kebaikani selangit do madek-deki songot durian runtuh doi ndak. Maka ketika kita mengatakan perempuan mau menghadirkan kebaikan bagi semua, yang pertama adalah perempuan yang senantiasa taat, tekun, dan banyak bergaul dengan Tuhan. Godang ma bergaul hamu di PA,
di sermon di paropuan di gerejaon dan datanglah dengan sungguh-sungguh. Baunang dotong muloro tu gerejaon holan naing lomba cantik. Di utanami adong dosongoni. Rotu gereja lau marpe 4 inna. Mulu pe 4 na jolo pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. Ala yang go di hutanami daong mulu rotu gereja singkayana na marpe 4 doi inna. Puas pais patudu potongan. Ido kepanjangan ni. Dan salah cantik. Enggak. Saya senang banyak yang cantik. Ay hurok do tu inata jabunami na cugut. Parpudi mau tu gereja asa berkemasau inna. Udok alai unang pebegak kuhoda. Suatu kelakuan non di bereng jolmai ningo. Yang mau saya katakan kehadiran kita memasuki rumah Tuhan ini sebagai seksi perempuan kalau mau membagikan kebaikan maka datanglah dengan sungguh-sungguh. Datanglah dengan ketulusan. Jangan lagi ada gap-gap pemisah. Buang, kuburkan. Kubur songo parmati ni Jesusi. Unang beadong geng. Hah, oma, mevia di Italia do margeng. Anggo akka paropuan, akka amadang boy margeng. Sadok kita ke sini adalah satu di dalam Tuhan, datang di dalam kesungguhan, dalam kerendahan hati. Maka itu yang akan membuka pintu supaya kita bisa mendapatkan kebaikan, maka kita akan menjadi penabur kebaikan sehingga apa yang dikatakan subtema kita menjadi hidup sebagai alat kebenaran bagi semua. Kebaikan adalah alat untuk melakukan dan sebagai alat kebenaran kepada semua orang. Alanido di pestata sadarion, di pasca nataha holongyon, dia kaparopuan yang hebat. Perempuan yang luar biasa. Selalu saya katakan, perempuan ini adalah perempuan pemenang. Kenapa perempuan menjadi tuan rumah di Paskah? Halakodo pemenang pertama mendahului laki-laki datang ke kubur. Halakodo pertama mendahului laki-laki menumpahkan kekayaannya juga kepada mayat Yesus dengan segala rempah-rempahnya. Jala paropuan do misionaris na parjolo, pemberita tentang kebaikan, kebenaran, dan kesungguhan Kristus. Alani wariskan melalui Paskah hari ini, jadilah penabur kebaikan kepada semua orang. Selamat Paskah. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan, tari parhatam pasu-pasumai. Tarlumobi di pesta nami sadarion. Pesta Paskah. Pesta hatuaon. Pesta haluaon di pamonako hami Tuhan sian hahulumon siak kamatiani alanilos di paradihodo di hami harua bulun jamuan yang paling nikmat ima kasih panganon natalmis si panganon natabu ima barita nauli nang pinaradim jala marhite holongmu jala marhite pakokopon ni Yesus. Dia pusodo ilu-ilu sias si malolong nami. Alani dang taga mo behami tu matangis. Alai ko di bagasan keceriaan. Di bagasan semangat na berkubar. Di bagasan akka las niroha na marsitutu. Songoni mahami Tuhan. Lau menjalani hari-hari kehidupan nami. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Tada ni namar Paskah kami. Tada ni naung monak kami. Tuhan nami di bagasat tikion songonima seksi paropuan di huriamon namak kalason nagabe bolahan namak di pesta nami sadarion alani Tuhan paborha manasida asa gabe sibuan akka nadenggan nasida supaya mereka hadir dengan kebaikan yang daripada Tuhan nadenggan nasiakko ima molo marsitutu nasida Tuhan mar parsaorat dohoto manangihok katam akrab bergaul dohoto di akka persekutuan akka sermon songoni doho nang akka parmingguon Tuhan nami songoni manang di bagasat tikion
Dang lupa hami manangyak konak kadongan nami, natongod do pinuaing piak di rumah sakit, nasuboy rap dohot tami, di pesta las ni rohaon, amanami amang situ abi sirait, songoni doho amang situ paingan siahaan, asiroham tuha jam apa matang nasida, pasu-pasu tangan ni dokter doho pangubati, asa tumibu malum nasida, songoni doho akka ama inanami na baru mulak siar rumah sakit, na bagasa pemulihan dope, amanami amang situ MP si barani, inang nyonya imada tabunan boru siregar, doho inang nyonya tapubolo boru si majutak, doho akan nasoha guara kami, songoni akan nong lileng peak diak ke bagas nabi, ho manama masu-masu sudiak ke pangubation nasida pemulihan na, asa tumibu humipas nasida, atong mauliate matuhan nami, gohi malas ni rohanami, tarlumobi, di parheheon ni paropuanon asa anggia totong Tuhan darida marbungaran huriamon marhite akka paropuan na hebat, paropuan na luar biasa, na berkarisma, paropuan na gabi pejuang baik di tongani keluarga, di tongani huria, nang di tongani bangso, di bagasa Yesus naukehe sian namate martangiak kami. Amin. Marit de mahita laus tapasaha ma piliata na baduahon.
Tapasaha mapilian nata papungot tuadopan itu hatta martang yang mahita. Ali di bata manamina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad dohot na saulibasa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asahu parhasiak kami pilihanon pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata manami jala para seroha, mauliate marohanami jala pujion nami ho, ala naung ditubuh hoko hami padua haliho siag godang niasine roham, tupak kirimon na mangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate, nunga gabi si palua jala si pangulu anak mi dihami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihutonon nami, na marlas ni roha dohamin waing marningot haheheon nai nunga talu si bolis talu hamatean talu Banua Toru dang mabiar behami midah hamatean doho sorok na ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogihok kami siyak kamatea tu haheheo sugut alani ubaik kupangi dohami saya si maroham patugu maha porsiaon nami maniu barita nauli asa unang ganggu roha nami di nahubulus sami hamateani say sungguli maroha nami doho rohani dongan nami asa rap hehe hami siap parrohaon na buruki asa tarulahok kami parange na ibaru say pasu-pasu mahuriam doho para barita nauli nama maritahok kaheheon ni Tuhan nami asalam tersunggulak kana pedem roha jala hehe siya dosa nabi say papos marohanami makka porsiai naung mardame jala mardu muhami tuho ala ni pardingganan na pinatupa ni anakmu say pasabam jala pamalum marohanami topa marohanayas doho tod di namar sihoho di bagasak kami asa tarhajong joko kami naung pitorhami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus say sungguli mapakkirimon na mangulu di hami, asa tarabul rohanami marningot ak kadungan nami naung jumulo ni alakmi, jala sa tarabul rohanami manao si taono di hasianganon, saya puli makka na matean, na dangol, na pugus, na so marama so marina, akka na mabaludoho, akka na malungut tu Banua Gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say ro maharajaumu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang, leho matuhami sa dari ukang uluas siapari, sesa madosa nami songopanesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sare
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homada mena tutodim. Selamat Paskah Marihita. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Masih